Ahora comenzaremos haciendo bonitas oraciones de la clase 3 para comprender mejor y así mejorar tu pronunciación. Estos fueron las palabras 27, aikotevẽ, necesitar. 28, aikove, vivir. 29, aikutu, clavar. 30, aikytĩ, cortar. 31, aikyty, fregar. 32, ainupã, golpear. 27, aikotevẽ nderehe. Aikotevẽ nderehe. Necesito por vos. 28, aikove aja aháta ajeroky. Aikove aja aháta ajeroky. Mientras vivo me voy a ir a bailar. 29, che aikutu peteĩ yvyra po'i yvýre. Che aikutu peteĩ yvyra po'i yvýre. Yo hinco un palo fino por la tierra. 30, che aikytĩ che akãrague. Che aikytĩ che akãrague. Yo corté mi cabello. 31, che aikyty che ao. Che aikyty che ao. Yo frego mi ropa. 32, che ainupã peteĩ jagua pochy. Che ainupã peteĩ jagua pochy. Yo le pegué a un perro malo. Espero que les ayude con la pronunciación del guaraní y que me sigan también en mi canal de YouTube, en donde estaremos haciendo muchas oraciones y así seguirás practicando nuestro dulce idioma guaraní. Aguyje. Gracias.